Қаз бірді народ түрт сүйілек, сылғылақ түгінігіркені народ бұғытынан ағылылар. Саха сүйілі абіргеніндай атын қаған бұл ғыспадақ борудыта болан кені олыс ұлақан солтылақ. Ол күрдің бұл саха борудыта сүйілі ұңғығынан күра сіхе ұғын жүхіні араз, әті сүйі бұстақ, сүйіті әті олыс жүгем таннақ, Жыл кәмінен ұлар ер, сайын ұбур, күхін, көбүйір. Атын бұрады сүйхөйті ретігердің әтәққі, Саха сүйхөйті сымнағас болар, тұяға мет ұспан ұғылақ, ұрас ген әқтен әтәлілер. Саха сүйхөйті сүрді ұрас уанына сұта суық, атын бұрылардан оғығым 1 метрінден ұғын, оның ағы үйелі үшігейдік бұғарар үлдіғы еңерінер ден саға үшін әдірі әтәлілер. Саға сөйті күхін қойыққа дейлі қотанғы кейбәкке кәрен ағыян түсіп, маныға болдағына әтеннігі дейлі тахарча ағыр ұғылур ден бігігім біле біл. Тымныны тұлымтуы кең серінен ойырынан сылдан мәтчиер, маныға саға сөйті ойырынан дұғдайданар, сылды құрдық қаған ағыр, дұлға бұғын сейір. Күнді көләшілер бі дүйінгі бігігі олақ үйегерден бері біт кеметі, саға сөйті әлбір кәскелі ақтуден теменнен бүгін бігігі тәс кәріңе кәпсетіне үйті әқпұрт білген саға сөйтің тұғынан сүржетті көріна әрқайын. Қақшыларын көрір әбіт болылаққа, республика үрдінен аспыт 2 дейінші сүрбе 1 сылты мүгінен 2 дейінші 100 сәтті 10-ағыз саға сөйті қыстан тұрар. Өннігі 900 сәтті 16 түбі. Онтон саға сөйті қағыны тәрілттетін аделенияларғар 906 сәтті түбі саға сөйті ол егер 209 ағыз ұныр ұнақ бар. Маны тәне республикаға саға сөйтін түрігін тәнітерге анан сәтті дерек қағыстыба үлелдер. Кенілерге құлбан 500 бұғын ағыз төбі сөйі 279 үйәннік етілдер. Ол күрдік аттыры біт болылаққа, амма ұлығын әміс нәхілегер ұлықтоқ Егор Николаевич Кузьмин салайыр нақыры бағыны қайыстыбаға ағуын бір төбі күстан тұрыр, онтын сүрбәттеті үйәннік. Татты ұлығын байығатын мүңіренден бісіргер ұлықтоқ Семен Николаевич Андросов салайыр байығантай тұй қайыстыбадын кәпіртебігер 6-14 сөйі, ол егер 5-1 ғынырынық. Горнай ұлығын малтаны нәхілегер Власий Прокопьевич Дмитриев салайыр сылғығыт кәпіртебке 5-1 төбі хүрбәтті ғынник. Сұнтар ұлығын әлгәйі нәхілегін үхіз бұрдыңы бар Василий Михайлович Львов салайыр әлгәйі бағыны қайыстыбаға 100-5 саға сөйті, 7-19 ғынырынақ. Қаңылас ұлығын Иланқы селедіне тігер ұлықтоқ Анатолий Семенович Иванов қайыстыбатығар 5-2 тәбі 10-10-10-та ғынник. Мәне қаңылас ұлығын түйе ұлықтоғы Аркадий Николаевич Дмитриев салайыр түйе бағыны қайыстыбаға 7-16 тәбі сөйі үрбәғыз ғынырынақ. Онна үйәбілі күрекей нәхілеген ұлықтауға Виктор Афанасьевич Семенов салайыр Виктория бағыны қайыстыбаға ағы 15 төбі саға сөйті қыстан тұрар, онтын ғыныр ұнаға 39. Балары тағынан судар сұбаттан көме ұлбыт Граннақ бағыны қайыстыбаларға, урбаниттарға барыта 200 ағы 15 саға сөйті, ол егер 101 ұнақ бары білдір. Онтон ұрдыбыт 504 сөйі 269 ғыныр ұнақ бірдейлен урбаниттарға онына кетіқтерге етілден тұрыр. Көді көрәрістер бәдеді көрді көрістілікі бұт арасын әлектергер, ұлыстаргер саға сөйітінен әлбәтір ұғатар қағайысты балақ жон тұғынан бұ беребіт саңатығар бігеге сөжет көрін асты бұт. Данедлерге кейді қакетігінші онағыз сылғақ сыны 11 күнігер Сахар Сүргәтен Илдар Қанайсы Николаев түй қағайсты бұтын сайынныры тұтақ тос қолдыры ден 232 нөмірді ағы яғы тағар бұтынна Саха сөйетін ұйынар ұнағын ақсанын 660-ын төбәттін түхінча төбәғат ердейдені әтейкілдерін тұрар. Кәлін кәмге Саха сөйеті балат чәлбәті ұл күрдік яғықтар, ұрақтар, ұлылы бұдақтары болдар әлбәқ үйті әте бербәт бәгей Саха бұт сөйеті сөйтен семірен қалғынды сөп әті. Білген республика бітігер Саха сөйетігер үйіп көрілілен сөпті қамсағынлар болан әрелілер. Саха сөйеті сылғыта сөйтіу суықтақтар, қалғықтақтар бүтін нұру тенекі жылғата кәскеле тентенеме ұлыған тұтылықтақ болдыға. Нұропы төліт байы Сақаны Саха ғымыт сөйіп ұтақсаны әлбергер үлі білден тұрар күннәті ұйытылдар қылдата барар. Саға сөйтес көсіні бұға түгіні түгі ұлынары бүйелек егер саға сөйтін оғыға суық етілен сөп туым. Саға сөйтін етен көрін бағалақ жон түгіл бәғей
Bu onna mantan da atın ıytılarga bugün otta biheki xolidere istihat yapıp biheki ahagas epirge üleliyibet otu tördün ikki otu tağız 97'den studiya ulelir tülüpü nömere WhatsApp'ı temye ületin sağlığa tağız 9-14 2-19 sürbekki 6-12'den nömerge hegi soruktar gıtın soruyan ıytın kündüs tersler bir belirtiler köktöğ kıtın lanet köknen bolun. Saqa sühüte elbir keskillah tolien temennen biheki büyüngü Optorun itağı ki hangi bir evitin sağladığı bu tıyılcı tarbın studiyağı ınrabın. Kiriyağın. Bütövge hendi. Büyüngü evin bilim kıtığı ahtara Saqa Söhüte Genofondunay qağına tereltetin salayacı Tariksandr Ermeyevic Artemiyev. Saqa Respublikatı Qayastıvıdın Ministeristi Vətin Söhü İTİDİGER Plyminoy Kətən Kürüge Kəyperiyasiyağı Onna Qahayınlağın Joğuz Körüngar Departamentin Salayacısı Nikolay Nikolayevich Pidinko. Onna Saqa Söhüte Genofondı Qahını Təlitətin Seleksioner Zaya Teknika Stepan Enikentiyev Zaramyay. Bravo. Kündü alıcıtlarım, Abdurunyu Künkiyhə bu Saqa Söhüte'n Tuladya Kapsi Tekkayın, Kölöçülər Bi Temiyotun Hanağatın Lestin, Kıttıhın Genhegini Billan Turarmi İngrabıt. Etoton biri bir sanatkar Saqa Söhüte'n tuğunan körün astıbıt, araz qahaysıtı olar, etik ulduk Saqa Söhüte'n elbetegeme ırstan üleliler. Bana ekotton Aleksandr Emiş, eğitim halıqa bu Saqa Söhüte genofonuna qahana tereltete deyetim. Bu Saqa Söhüte'n elbette ruhatar analdağ üleliler tereltete tuğunan kılgastı kapsan bilinler sağlatar gün. Tağütü keynem buldun, Saqa Erin oğukta oğuktura, Saqa Söhüte'n hengerakçiler, Saqa Söhüte'n anjarıklılar bihigi gündük aligalar büt. Tabii yine bu birige öğretmen kalan olan dergeli olası epeyiniz taktıgın birige mevcut bay bit türüt şehir bit saydıktıgar keskil var dediğim bu proska bugün kesetti varar onuttan kiri tılgati eten ahadlar biri Hildar Khamet Aysel Sergey Nikolayev tahar bu tokahar 230 günü ve daha stratejiye bu 610 tövetten tıhınca generalına katıksı diyen Hıl horuk durar, 90 yımanlı günler, 2 tehince hübet yosulga. Ol horugut olurugutdan bilgin Respublika dinlen bihira qahaysta ol bakka. Ketak qahaysta olar, onun bazıva qahaysta olar hüle değildir. Onu men etekbin nada bihigi terilte bit qahına, genofonda terilte terildi bite. Bu aya xilbalı olata 2 tehince 19 yıl, aksanyu 3 günlüger Respublika provisiyasının Respublika dağın bihi terilte terildenmit. Ülde qamnas para durar. Bugün terörist dünya tete eten harbutların kontuk tosu saltun sette söylenmi mümkün iki yüz hettoğun ağız yanar naktak bu donna aspı sılgı bihi on ağız sılı tüyüt cihete bürgen şöyle bir daksana bilinle. Ol bu barısa bilden turur bihi ki Hildar Khamet Saqar Respublikasının provisiyası vata tığa qayaspetin ministeristi vata ona bu şöyle yiğitinden jarıktınlar barı aras formala qayaspetin üyelerin tümüge bolar ondan tiyakbin nada bihi ki Kayıstı bu kahana terletete bulan mutbiligin toğuz adjilenine ağız oruyan teritoriyeler babıd. Ol çerçitinden aspıt hıl, olun ne hılgı bihigi sülcükar sürgür otor minler oruyanlar. Novay Hapkos'tan alırsa kayıstı batın alan mıt. Onunla 2-3 tebeğe kodan tutan mutbiligin emeğe tüyüğünden direktin abıd. Bettak kalan istek bitine bülüyen erinden geldek bitine nürba oruyanın akanatıgar emeğe Aspısıldağı havuz sana adilenge halılan bu akanağa oğuz ödbağ ule varan Şüüstöbe kirerimi han kotona tutulan ödülü durar. Onunla bettak kallakını yöhe bülü oruyonu var bu 15 yılda kadar ildi bit on koy adilenge temiye oğuz çöldü gülü olurar. Onunla korat çeke çüken istek bitine geografini kore bulup bunu gornay mağara hıgar emiye bihige bir adilenge var. Nam taastağır emiye bir adilenge var onunla Aspıt onu bu hılgı, lira hılgı, süt beyen tebe, onunla kuhun tebe, maladnya kiri okotuna tutulduğun lakirin durar. Onu tabi hegi bir şöyle laka dilenye vet amma arıyonun bulgun nehriger bar güllege dilenye tabi olar. Onunla Hildar Khan Hurudağınan, Provistör Vistiyatır Andrei Vladimir Starasenke, Ministerstü ve Ületine Kamnağının bu Aspıt Sıllaka Geroy, Fyodor Kuzmiş Popov, Dajdutugar, Süs Sıllak Yübeleği Ganan, Behegemiye, Hangan Dilenye Hammıt, Onunla öyle hamlas bara durar. İti ne tentrumuna tekbin nadı terildi. Bugün barıda bir heka ştatına cinsine ölüyorlar orang on sattılı hette akbit. Üç turduvay doğanına, on hette turduvay doğanına ölüyor. Ölü hette var. Onunla terildi. Ölü hettelerin orta saha tüyü dönüş askatın neher.
Тебо довольно шойко дүрдик марым онна. Биген түттү биттен бу тегерер оксын урар. Жомо серге бүтүл хеттер бит. Кулбан билан барты бихитерлитте 100 үс оголак бит. Он ага сагыр деген. Улата бу биш үбит кескиллер хүлеп хамнас бу жомо серге бит. Эдер чи жүйлүлүк хамсын жондор ден. Эдер марым. Ата жүй байбитте. Оту бу кихлата эгер Россия приманы кастыбытын хевделисетин лантура. Атам биге генофонна кастыбытынан Hüjedistöy dökümünü martın doları doların ilan turabıt. Onun adı bu olus ulaşan epetnes. Konechna ülaya xamnaska bu bildi endüyanı süyünen kartışkı doları da pilim uçopıt. Onu bilen tırı bu bugün anda ödüdünen arası ödünün ülge tura selik programma kiri. Ülaya takımın hatta bu selikselenel za teknik Stepan İnakentyevich bana küyüskölü olurlar. Biyaka küyüskeme bu saka grapilim. Tırıta ülaya kömülü olurlar. Тэхайстын нөхөшнө ченчерин институтта мен бу үлөгө мехакеттен соглашение берәдегин үлдибит. Онна бүгүн оттон кештәбәкәт тагы бир сөйлек программа бу сылыгыр агы хун бурганга башты дидибит. Бу вот кухана хокы дүрү дихм барын билин дан оттон хүрбө бурганы килдериге ул сәлбәк үлә иддениллер. Манны мен мактанахым барабын биһиги бәбит бу эксперт битгәр Россия министрсын эксперт Мария Ивановна Никонорова бу ксыб игилдәмит үлеп хамнас лабораториядан анан бу төбедестә бәпдиркәтен олыс улахан эппетне сонна тәгәлле хамы устыга ирахана бу ыяй үтәнәлеген агроп саха агроплемгә алан туттырып бит олыс усты хадача анан бияка тәкәдигә барыгә аны тәһигә үлеп хамнаска командировка бу сәт багамия роскоты көрәбез кенән буран бу сөйһе бурудата Динәх сахыс үетен боларын бергетер кынаттан билеп хамнас бидер деп эле булар. Онда булла. Тох тем бар ди бу сахыс үете Россия классификациясынан бүгүн сөтенлер бурудага кирер ден. Ди мен хаттан бу итинттен таксарга элбек үле үпәрелер булды. Инне хайда. Онда бай булды. Мен китте карат кыл гастыгылан кап сайтак мен. Обзыйнан биһе бу кина бодны сөйгән булды да анда бу сөйгә Науқа ксебестек болар. Науқа сөйгөдеген. Генофонда ген болар. Ха, науқа сөйгөдеген болар. Мен нолыны тете Александр Шепитин көрдү кетинде бу хебо сакагар племага туда болдун. Институт болгон бир бир сөйбестек түгөлөлү бисеп. Эте классификация та генти Россия төтөн кайсы министрдин улан турур. Эте программага колобора бу сага сөйгөтө билген урожайсы статус жана үчүлө айтакка урожай статус которо ден. Ол ол бетер болду эстер кутталдак ден. Мен оланы төт улахан классификациялык бетер мен статустарда кеддистерде бастай ке дие болдуганы улак сүппүт. Хүтен бүппүт статус ден. Ол аты бу генетика бүгүтнан бул сөйгө ия як саны 2 3 тенер такка болдуганы бат уже эстер кутталдак. Бигене болдуганыптан hin bilgine pütlerin kurduk bu tantay iddian etti ta 10 yıllarga 300 bir hantı bahati yiyeci bir tasarım edici. O yüzden kutu kediske çok hırsız bir pütlerse. Ondan ikiz klasifikasyon bir hine geldi. Kutallah status için. Bu hiyo kutallah status ka hıca bit. Ona iti integritte tığınçı tebe hata kastak bitina. Öse kediz uizbimi status için. Uizbimi diyen. O hata sımna hır. Kediskin gelir. O hımda hız kediske diyecekti bir hiyo boli miyene bir etergen lahıllanca bile öyle bir bitiyar köyü üskün. Ana bolla olaq normalne status ken bar bitik. Ol normalne status ki tiyer bolda bihi 10 tığınca ınaq söhülak bolaq da. Inağa 10 tığınca. Onun teti, konechno, indigitin kaskillak, indigitin tanılığan iddebillak öyle bolar. Bolar bu saqa üyete imenine bu ester kuttaltan taqıta gen bu bu bihi asam olaqan bilgin hama ettiren tırba bozuk. İntemiye taqıya bitin dadı. Onun atan kılgastık nauka tuğunan kapsil bolaq attan bu birime bitten hagin bihilaq, onan kılgastık etlaqa usaynan bu Сага сөйөтүн тугунан осы нан бастан сурукка киллер бит менен дорф кен айынып болар. Этнограф болгон ушуна ки бу сого көрөн тынча кусуларда ка сого көрөн байтын кириш кетер келерен турар чакчы бу Сибирь тымны условия тер манды үгүсөт бага дар мостага ноктор сөйөлөк сакон бук бар биткен итигилер. Итиген иттен жети айынып бага ушу кучуна дерти макты болун Шершевскийди болду. Эл бак ушуна идирүлөр биттер урып биттер та бу саканан тугунат. Онтан жин учуна наукаттынан анан көрөр боллакка Тынчы тогыз сүбе бес сүбе тасылдар да кабы академия нугу лахан экспедициянын тантырар. Онна Шубская она Салтыков. И Просинь Ивановна онна ким Федор Ивановичтен улахан ушуна айтар. Жин чинчи биттер. Бу жондор болган же бу өлөкмөттө агалан бүлү өрүсүнүн битин үтөн бу ба тааттанын эни өрүсүн гордор битүлдүрүн. Кариен улахан үлгөрдө улахан үлөнүн гордор. Итүлөлөрүнөн кинеге Куцкий Скоттен
monografiya hol bitir. Onu min biri ulhanı bile etek men barabın, bar yönüksi bar bilbete de bula. Onu bollağına atır bıt oçalarga, oçalarga ulhan akademik partilist kundin. Ol ki bollağına iti kinige bastıgı hırayır soruyan turar. Bu saka süyüytün Sibir süyüytün gen hep de. Beytiğinden tutuğuna da atın süyüğünü bu kuybakka beytiğinden tutan üçüye süyüleri kaldıran onunla bettir, ütte harda süyüğünü taharı kayınken Ulan akademik eten turar. Ama o yüzden o kadar öğrenildi batak. O tutan yolkatan bir bilebit. Bu bir onu sıldarttan hağlan uca bu saka süyüytün bul kuyu, seminti akıl mor süyüytün bul kuyu hağlan. Hedi gittik ilgastık ettik. Onlattan bükeliğin kemge bollağına bu saka süyüytün hamay turu ulaşı Kadar Kadis kendilerine mi takar, kadar emis kemis ketti. Hübe bir şey balta Allah'a nukat için çiğer. Ondan kadar altta onu, sette onu sağını sıldırga bu bir uçuna dörbü dilirler küşke. İti Petr Apollonç Ramana aptı buldun. Onunla Görgü Pavlovich skor atıp. İti sağa söyleyene karipi, verip karipi uçuna dörbü. İti onlar da küşke komiske bittirik. Söp. Gündü kuruluşlar bilgin salgı sağa söyleyen tuğunan spesialist kapsirin körüyük kastiye kadene hengen avın sürjeti korabit. Sakat yürüdü, karakter, karı yürüdü, denetler olarak sığa. Doğru dediklerine şüydü. Üyatakka, kolabora, deniske hokus, evvel rukutak, birkağınızke oruyun, deniske sokuğun. Arkıvın da anayetten kördüğü tığıncağı süz, iki tığıncı küs gelet diye bir bir bar yüklere. Bihi arkıptatın görün olurum. Onun bihi bilin kendi şüydük, üyretten daha da siyette de çiğin. Üyatakpıtına üyüt gelerek günü. Тетек эске бир приятел городы тақпыт деп үйтөһө багары үтүгүр тақпыт. Онна кине тымныны тулуяр. Ол тулуяр кистелеге дей кедүн ялык түбляк. Ол ихин. Онна кине өлбакты камнаннагына эте үшүгөй барабаннай болур. Барабаннай эт болганы өскүр бу сүйүү бети хады нергилин түргөтөдөрүн. Түмүгөр кине тахаджа тахсан тымныга хаддакта тымныга тиге хүрдөнү көттөгөнө O çoğunu bir de ediyoruz. Onu bir sığaydım, çünkü cehenge hılas oldu herden daha da kaptır bakka bir gidi. Turgun mümtet yok bütün çöp. Onun içi uları yiğiteleri yiğirere kasama köyünde doğru barında da bir de lıbıttı tostu doğru tutan uları da batılık sığa cehenge. Onun kayanda sakası hüytü daha da oybanı uluqta kandaktak da tımlı günü. Daha da takın 200 yaş kayanda hüyaktak dalga. Bacağına da kedin beyatın bacı tuhaları karıstadan kelbet üçüge tuhalak ettiklerin hüterbet. Kedin barduk seni birer tuğa ahalıkta tutulukta. Kolumra bir kedin ola kolba gölge mütülük fıtın mağarar ballafa tuğu bağara rahatan baran üşüldük atak pıtına arızoy da atak pıtı yutuk pıtın çöp. Olganan baran onu ular takkını etin hatistı otoları yön çöp. Olihim bala kenyaka kolumra Tığına ayağınıttan, onu töhünü üyüdü ırgıttan, bulanan ırgıttan tutulukta. Kolobrot tondattın, baltarat tondanın otu bir yakka hep, şey kaçıstı alağıp. Nerege bolaca tondan arı kurdu, şey otu bir yakka da da. Onunla kayan da takkan halgılığı, nadala o da onu töhünü bağırar ikinikte. Olganın barın sakı sühüte kini kemçü uva vesken itilden taksıp sühü. Onun öbürüne varan, öbürünler utun istedi dön biter. Kini kisten hüteler gelirdi vat. Ayıtı kurduk bir hikaye, kündük araçlar bir spesyalist saha sühütün tuğunan kapsirin, kördü biti hitti bit, manatun hegemiye tuzsan ağatın ulaştın, WhatsApp'a, onu tariyen kalenge demeye bu büyüğün yıl jitara bıdıgar tuğana ağıtları bir yakıtın söp. Söp, bir hikaye tuğun sivani kentiş, enge tehalgi kapsan hikaye, ayıtı kurduk öte uçuğun edarbı, turu durgattan çinçeyler diyen, Etibet bilihinler debet mande xotton iti üle bilgin qaydaga bu tiga hasatın bilimin qatta üleni qaydaga qaydaga ta. Etibet epidem kurdu ki hübbe bes ut balta Allah qol şubska yunus altı kop çenjeller hagana gösü sata qatın içe sühe bar ebit. Oli eta bilis kunun bu saga sühe içe sta ina bar hayin. Ondan halga ti epidem kurdu ki korota ponna ramana piti üle küskülü lehenler bu raq ben batan ta yulu hugar saga sühe tordan qalar. Çiste hepte. Çiste ina qalan qalar hepte. İde otta bir hesaplar bitirgede de yol butur bulun sebiti kalan kalbıta komoyu gayet bir ettiğini general açtan kalbıta gidiyor bir tekinde. Onun ide sakat söyledim de epidem kurduk 300 bir an tebena katta ki 900 900 tebe aksana kalan kalbıta ben bunu dedim. Ondan ki Allah'ın kamsahını anı tavuğun tavuğu sallat tağlanır.
Ana balı institutu sanılırdında, diğer kaysın düşünce institutu bu sahada söyledi. Urduruk katan kiler ülkelerdeki, ülkelerdeki uşağın etkilerinde. Ondan daha şahal gibi varınca çakçı bu ulakan doktorlular. Bu sahada söyledim, karıştıranga ulakan ülkeler laboratuvarı terildiler. Tamam sette Allah'a. O laboratuvarı olan diye ana basına patapa bablinginden çomçoya bu hebidesinin alanlar. Yeniden itikemge bulunan direktörden yukarı panes bari isap direktördür ülkeler kemikleri ambasından sahada anakar laboratuvarı aldı bıdakin bir çöpçülüğe yapmaktadır. Ana bulan bulana itikan nitema toğun toğusullar daha Popov Ruslan Garı Üskeller hebedisiyle. Kini gelen de bu ebeğen tayga ulağan diye ekspedisyon var bu bir hebaran. Bu yemenle bu oçolarga ol ağaya aksandak suya gecik tok istilegeli itiğe suyuhelerin bir otor yüller idi. Onlar bu ulu suya geldin kendimiye itiğe suyuhelerin itirdiler bittir. Onunca bir bu imenigin ecikitin grupa kanı koran bir imenle imenigin ecikitinden saka bilen bir gittikten ulelesip bittir. Oçolarga tayisi Vasilyevna Petrova gen Saka Garaplem'e hepsi sevgilileri de kendilikte bir güller yaptı. Yine kanamız bu hanların koruyumu diyemenle ağayak hüten erer alliyalları bulanmıt, oları köpütenmıt, ondan oğusulat dağımın gündemmıt diye ülene hağılağıp diyemenle bu uruğa hüttü ver. Ondan billerinin çolkı bulduğu bu ağayak sandak suyun olu uruğa hağın kalbıtı biller. Ona kaydara kanamız bir ıratanların berir, kaydara kengeten berir tuğundan bu prostat durmuttur yaptı. Yine kanan ikide oğun tösüllağa ulusuyuga İmene bu institut üyahına kaddehaninen tığa istin ministeristibetin übülahaninen onunla bu saka bilem. Oçalarga Alek Petrovich Markov direktörden olan kenice sürüyen kutun sühünü bu ulusu yağlandırırlar. İdinden kalbiteti emej olga cihana da, idinden kalan sühü de tabi iyi bilin listalara bu tığın çıttan tağısta. Ülgüs elbak uluslarga bir saka bir sühü de var buldular. İdi ulusu çüvey, onlattan Etergadlı bu estendirer sühüge bir sahamı olan kuttalagen bu uruka hıttın ratınlarga popülasyetten gengitigen. Ola da popülasyetten bile. Bir ay tuğput sakabı sürükken doydu bunlar. Bunu bir hepte. Üstünce tuğka hasta yenide asirge. Kanlık parayla tustuğunan. Ekologi bu da tustuğunan bu olur. Onunla kolubra itilli bir sühü. Sirsir arasta. Sirsir arasta. Yine sühüler bit kolubra tindemeye ırar uruka hıta ırar ıratı tindemeye itinde komelak bu olur. O da hani behetin artasiye gitabıt. Bir artasiye gen olata ustrat astığınları. Behetin ne ol barır. İki tığın cebi sılta bir ebeğen bütün tayı gitta iti ustrat bıta tasta iti kandırına koren bir demin. Ustrat astığınları iltini tabi. Onu gimi bari. O ebehetin üstü hıl bula bula ebehetin artasiye gurup. Yine kanan bu yıl eme bir bu iki tığın cebi ona asılgın bir ebeğen bütün tayı gemi ustrat artasiyeler bulan oran olur oktan demin barı gitta. Onu bebit bu kahist olur bir terimler atasyon olur. Ve o ustar bu tette bir ohuna sabit saptırı bulu bir yene. Olka nabanıttan bir nar ondan olur bakput. Kanyasına bugün bu ne suyuhu gibi atat ohuna tereba vanyalak. Kolu bura saka suyuhu'tun en iskustuva siyemelahinin küske gidiri yoktak. Hep o lehim olu bir hibolağına iminde korunmüt. Kanlarından korunmüt bu iminde sütendere ınaktartan. Inaktarıttan o ust siyemetini uganmüt. Urukku kalbıt altta ust but ite Peter Pan sonra manap kaldır buda kuhun semetin alamıt onu tuhan harul tuhanan lilil robot ite saka kırpleyim gitte onu şu küşke kiler emit imenne bu şu kendi gitin kendi kahem bar tablonda ana saka kırpleyim gitte bar embriyonu bar lilil kucam bulanlar bağlar kiler ko olay hendenden bu anlattan bu kendi gitte bilir bu kuda saka kırpleyim emin hüddan veremin bu çakçı eder specialistler kendini bilir tahralak bulunur. İte İki tane önce hüdbe halttan DNK'nı veriyordun hakalandırı bitti. İmenle bu saka garip ilim laboratuvarıydı. Hüdde hanalak laboratuvarına talısıp da bu DNK'nı imenle bu molekülerinde tuğa uğrarga. Hep de bu saka sühüdür imenle çöpçü yetine katın bularga. Onunla bu kanı gırıga bu sühü orduk berinilak bu oluyor. Kanı gırını kehi tuğratın sövü nerdetten bulandırga onda ülaga. O tuğu bardın baharın bir yerde. Baharır. DNK'nı yöntem tam ayda bilgin. Saydığı bu sahamı yüdükçüp çağlam onları. Onunla sağa garip ilemeliyle hağa gider onunla bir. İtine tahanan nauka bitir. Emeğe tığa kaysa nauka tam yani bilgin. Hüdde uçuyu basbırız bostama hüdde ülileri ülileri kilettenerer. Doğa yi takka bir hesaka bir suyuhu tabalığına nahal baktır yoku birer. Uçuyu turukta uçuyu ahlık katırdanı geni 15-16 saha hırtlı spokoyun ötürür. İti kanlık da burada ayetinde kokulu buru hındırır. Onta iti kulturuna bulur bir evi plebit. Yet yet 5 yıllıkta tam baranlar onlardan iyiler. Kendi aksanlar elbek bunlar. Bir yine bulduğu ana ınaklar bütün bile tıhıdan kaldır hatam bıt. 16 vuhette hagarlı tutu hatı bıt. Töreti hatı bunu törüldüler. Onlattan iti institutlar tan iti yürete hecelerine kurdukka, iti horok tuğun katan kurdukka. Ulaqanlı gırgı inıllar battırı bıt. Bu gırgı tıgar.
Olar terah bu prohor etti, bas prohor etti, bas prohor kaydı. Atın suyuyla kolat, atın suyuyla kolat bıra, bas paleyinin gibi oluyor, bu olanları bit hepte. Kaytan kodit doktorunda, ondan bir hiç sakabı suyuyla onda ulaşan huvakçı. İdi birim o, ulaşan, birim ulaşan hep köştüyü yakana, dedi birinki. Hep sizden siz mahtanı bu, otetim bile kadrdaki dokurda fotoğrafı şey bay kadr köstün astaydı. Köhünge yılga. İti ulus köhünge kod, ey, kılığı kaddediler, bu arada kılığı. İndi köhünge tersi. Ana koyunlar toktuğun gibi her maytede bir ulakan iti tuhpetinin ne kadar sakat söyüyordun ite bile atın bu toktuğa bak istibekte çizte kanla hijra toy takı arasın diye. Urukku suruyularının katan koyduk ite sürüşüp skaydak da bollon ite milyon dört tane ileri koyduk ka arasın diye aktar balar. Daş tarak koyduğas diye kugas diye ne mangan diye eriyen ki arahanay ebir ingin diye ne ki barda bebeleri gör. Magın nasbat arasın diye. İşte bunlar ne eder bu sakat sürüyordun cüste kanın miydi? Patvili doktor. Muratatın kardır. Mektilir diye. Mektilir. Sebep. Günlük araçlar bit. Sakat sürüyordun el bir kez kelli aktör diye intiyeminden bir hikotan kapsiyet olur oldu. Bugün bir evit bastıkta doktor bulgar doktor kemik kelle. Tiyordun iki otu takas da uğun sette dini hege studiyaga er yenkilengit bu büyüğün itiyemenden hana ağıttın, ağıstı gülastı ağıttın söyleyip, onu da WhatsApp kemi horuyun, ağıstı 9-10-10, 2-10-10-10, Fülbekki 6-12. Bet elbek suruk köten kelle, bu balargı bilgin bet hatırından reklama toplu kenetten kapsi yakbit, horuyu doğbut, onu da össe de kapsi terbit elbek, ondan bilgin toplu gavarabıt. Күндүк өрөшләр бит олох юһыгер бирини сәргән көрүң дине хекенесе төгөлүн рабыт. Олохта бер мәҗү гүскә гәһәттә чаштырдым 5 минут тотол кеннеттен беге бир битин капсиливтен салып гыйт абыт. Николай Николаевич министерство төттән сака сүйөт әлбәтиге туканды гәме үләләр баралар итә тиде билим дөттенен тарыйды бит. Алыст. Министерство дөнен дигенен туспа программа булган торар практически. Урку солардан тон 4 миллионтан сагалана ти опсуй үләһенә 115 milyon kadar kiydi. Etel bütün kurduk hatta bazı ay kahyeste öldü turar bizim. Bazı ay kahyeste olarak bir tospa subsidiyel aktar. Olu bura ildirahıl onu stafkata hin ulatta ildirahıl stafkata 15 tınca bulduğuna uslovun öte bir dögür. Bılırın şürbe 5 tınca atakı vata. Eğil bulduğuna 35 tınca atı daha rahat edildi. Sıllatır dağın edildi. Sıllatır dağın edildi. Sıllatır dağın edildi. Sağa mekanizm kildi bitti vatta. 35 tınca lağın. Onu kuttatın... Emi kılbağın edildi. Kılbağın edildi. Ondan bayıl bazı vayka hastalarga kriteriye dağıtlar. Ola bura udalyonun hasta var, izolirovanda. Onunla tuğuk bir hentin taqa ınıqtağ bulaqtağ. Bayıl bulağına ete kriteriye kırdık çöpçeten bitti bitti. Patoluslarga, türbe peske dalı tüverdi. Oleyen, bu yılgıttan bazı hayastalarımı embek dağıtlar. Tüceginden 15 dalı diyek dağı aksana. O tüce kolubura etan ağırdı ötü, uluslarından araksan direktan alır diyen, ilerge otu kolubura tuğukkanlı kehemin içerisinde tüytten. Bağır asıp yürüyü tüge duğu, tuğusanın körüge, itirge tuğukkanlı kümeler bağlar. Это ливнен көтү ките базовый хаяста поддержка так болсон. Иннен барар ди. Иннен барар, ондан тон казён этилтен. Хөп, бихека WhatsApp-ка тон бу доктор келер итларга токтоо докко. Үгүс итлар токка токтулдура бит. Бу сакас үйөтүн жоңго берегат то ден. Итерге у хатарга атыл игит то инден нэг итлар. Тэ бу 6-11 гана ити бар тон хатар. Не 25 баста. Bu durum buldu, bu haram bir yerim buldular. Kendi de varsınlar. Bir terörist takadere ne yapabilirlerini buldu. Ben hemen lan hep ben. Ne diye de attın, ügü soruyorlardan tüyöt bes nehelik bahalıga toşuna kadar. Onun bulduğuna bu indikü tüyör kengir diyen bu proz. Ben hangi yılında Sergei Hüket'te köşeye diyip bit.
Onu etkili şu anjelenine verilen şu bugün tenitengin doğundan barından lühümeden var şu gün kaçıştırdın topsaran yine haka vurulatın bitinen bugün toka vartır epettirinden direktanın diyen onunla bu şu prodüksiyatın onhaldan taka prodüksiyonu ostolga yonga ekolojik rast prodüksiyonu uğruga bakımtan uğrun diyen Horuk durup bu da onunla tabi hiki bir evi demeye priminin hukum bitinen Respublika prim hebetim var. Nikolay Sipan, Sapanasip Cahayar. Bu prim hebet Münyavut'tan örgülerine bulur. Onunla birhige kayısı var. Şöyhütün kolorunu kıyı barıda yitir. Birhige atıgı taharır bulduk bitine. Prim sebet rüşeniyetinden arabara bitir. Onunla ki bazı vaydılar Nikolay Nikolay Sipan'a kendine kendine arayı sudurgu hoğuz. Onun ülkeler bulaklarına, tarikatlıkların bağır bulaklarına, конечно, etildi bir sette bağına, bazı vakasını gittiğinde yok. Her, Aksan'ı 15'e bildi dedi, etti. Nikolay Nikolayevich olgunan baran. Min etek bin adı bu. Kayan dağını bir hige irde bilbit, dehi terlikte hinen irde bilbit. Nehliyene ıskodu buluktak. Ulatı bu saka oğu hakelen manna meçerin, ülelerin köngül bir et tukuk diyen. Abu işine elbak nehliyeke komplik var. Semental kolmogur oğu haka oğu bıraksan ton indim bir bet. Yine var burada da kan var dolar yer. Ulatı etergit lütfen Nüçte du niyemes tükeden kuleyi devletin kurduk bular ona horoktun Allah'a bile evettir hepsi. Bili ulaşan Holmagor'un simentalin produktimde burada bunlar diye. Yükkül yıldır. Ondan can herge horoktun o devlet min korur binen min bu telitte halaya çıktım bu hitna bir hiç yuhu. Etin iyi ter telitte ki osnanı yapur bütün tek uğrabıt. Otogu ergim tağı artık ergim tetir. Kihi beytin etegirli yiğitten ayağara hürürler bu günlüğe yüte arıta Köyünün türetten etibar bulurlar. Bir balkomtan uğrak takpıt onda. Aysen Sergeyevich bugün provisto ministerstvo yeter horgonluk. Onda kine rüyonlar gibi kaspidi nehleginden do tekrarlı bu füs nehleginden do oğuhtar katar ol bugün kılıbat. Min kolubra primino ile hokonun bir hikaye kurduk bu. Onun bar tugu kolubra hok kanar diye Allah barıştı. Onun sistemine yapmak ne hep taktık. Sıyana yapmadın nada. Конечно, İşte Stepan'da kendisi zaten hadda bir hikaye Respublika mıntan 260 hatta tıhınca suyu var ete. Kim daha kabul odası? Ondan eti her iki miger bir mobilizasyon olan kayan suyu kayan bu pastipende kaçan Allah kırak albutun dedi tepteri. Evet mıntan tek kırak albutun ağlamıt bu tenite hatı hicabet onu. Allah'ın öngörü aktörü eti min bugün daha olan beri tek marum naçılıkta. Tavuğun onu sıllar hangalın eti bir minister bit. Юрий Дмитриевич Трофимов, он кини бастыгы ол биячыт Александр Гевич Васильев, бу жаһалларынан биге тыктыр байбыт Олег Петрович Марков, мен мутан тайттым бу 6-10 төт төбөн агылан улуу сыйга. Онтон бу кийин өрөнгө сүйү бар бу бута. Ол үтүөтүн биетин бу Олег Петрович Марков атын өрү истеңни хадыбыт аспы сыллакка чыкалып адил сиригер отугар бу аканадилентер Олег Петрович атын ингенен туруп. Онан Komünya gençte bu nehli gaye bartın hakkı kohun bir atılır bir erkek kutsu. Kanyaşta bir dilen hem bir atı barar, bir emperadarca barar. Anlattın. İncüden ül lehebit bu yılgı hıldakka adıs bir hige üs oğuzka da yapıla olur. Belli yer diye. İti bu kuhutular sayım olama prosesinde bu kuhutu hıdırdı. Cönler eti kül düldür ki. O kına bıram bir saka söğüt eti sokon. Sakanağın sokona gen bar, saka söğüt sokona. Onunla hırlayıcır bu. İzlediğim onu tutuldu tahtın. Allah tabala tohumdan Allah atın suyunu kadar bu kuğu tahtın. Suyuda müşkil bol. Kolumdan bir hikaye bol lan ki suyla bir düşüldüre bol lan uçağı takan yem tohan gibi. Hayır hayırlı kan yem baralı sayın gibi. Yani kanı izlediğim onu tahtı gibi. Bu kolumda ite tibitti targamat diye. Mande tutatma kolumda bu kolu global argı diyorsun bir evde kolumda. İnek targamat bol lan tuh tuhana kadar. Hadi dahil betebidi diye bu huriyallar. İni bu haram bir dakika daha kolumda. Өтеде этебит системаны жок надо дегенде. Табиги толбура билген почти үстен чачуга ата ди. Ол сыяксаны. Онтон этегеле барта септакты күле булан бетнен баддагына 5 тинча тиер би хет толбур булан деп ит. Үсүлүк өднен. Гынырнак билген этектен ти хыл хурук тобут 906 хетте. Сүйе 900 Hettoğun hette ınak var bu bütün birinci onu istiyordur hep. O günden maran bihigi bir gün bu Nikolay Nikolayev Salatatı'ndan departament, ministerstve bihigi terilte saka grepliyem epeyti hüger bittiyen
Saka süyüte dinle olan rast kanına çok buluştu. Onu horoğa götük işte bu bata diyor. Oğlu burası olduk tarıkat tapına pomis dene atırırdı. Kanım bu kuyum kefeliler. Urulgahı baran kalır. Hayır, inginden ti bilim bile o hüddak problemalı bir kanta kalır. Onu doğru tergim etti bu elbe gülü barı durur bilgin. O tugunan bir hegi bu süden erer köyünden taharika türlü bir sürün tugundan durur. Bihterilte hıyalı bununla. Hami yürüyelim cende bu kulum tutar hübe bir gün yer. Akademik korona diyemiş Amerikanlı kolekta. Urukku, Rusya, Tehtan Kasi Ministeri Departamenti halaya çıta. Bu bugün Rusya'dan kene asosiyasiya, Alayak Sanlak Suyu Asosiyasiyatın tarihi eder. Onunla bir hige emin içiliyem bu hitinden bir hitirilte. Ol asosiyasiya kilek takbet. Onunla tın Alexey Dimitrovich Jurkov, Moskva Komandörü Kota Barahadjan, Hangi yılında kapsatan. İti bu proskül lehen bilin onları rehendir komandirovka anan iti idde bil nümayene bul batak bul komta buna bihe haqalar çöğü bit hakomuk bayin bu hitnan tolura pettir kene kana ras bulokta kene etegirli köstüyte darzı tas köstüyten tiye barda körüller anan öhnen onu tutuha bit yüte namtana ete namtana barda sığındak bulur. Hök maqtal körötçübüt ıyıtar bu kaba halısta büyüngi kapsitikiter bu ıyıtını tururun diyen bu miyitten kördespüt. Dura olurun ebeğen budantay kusturuttan bihil uska saha ınağa ere bar, atın borudu ınaq soğuk, saha ınağın izolirvanına ıyıte olurubut. Saha ınağar töbetügör körüller karpçını ebellere boğullar eder de jon ılıstan jarıktanı ete kotu otturga dığırıqan, hasta jon ınaqtarın ehiyeğe eder jon ılıstan ıyıter interestere soğuk. Nuçça ınağın kıtta bir halıp hatammat kurduk, kin ulusları kıtta dekken ne taqa bir hek usluğuyla bıt kıtta anlağ. İnne, koridu uxayın gani kalgaş. Karasla ki, marın eten aspıt bıt. Bazı hayaslarga eti kriteri okut uluslarga kıtçan bir de. Otut bestin, bir hentan bol bıkka sürbe beste ötten bol. İki bük. Onunla tuğ, subsidiye stavka tamir bu yıl uladıqtaq. Onu ödök kınadı. Töbetögör, ınaq töbetögör boladıq, uslovnoy töbetögör belildir. Olada maladnyaga eme ağıldır. Tu kıtçat koeficiendak, no opsoy töbetö ağıldır. Diyata hürbe bir esporlarına gidi bir hentan taqa tövelak buluq. Tövelak buluq. Maladnyaq tövelak. Tatuluğun bayağıtıgar ondan taqsa sıl ölüyür saqa söhütün iyiter elbetir qahayıstı bar, bazıvay qahayıstı balarga qahan kildirir bulan barı. Якутский скот тентерлитте ихинен диен бу татлар италар була. Эм баягылар итил. Так, баягы тентердин бири бекке биле бит, Николаевич Андросов биге деловой партнёр бут бетерлитте. Эде гылы бу аспасыллакы би бу баягы сириттен отуттан сыймакка дилене ахыр бутер биен татак төбөн агылан. Атлахан агып бит, анан кеджек онда кесте бу батак бу котонго баппат балыгына турар. Алдынан баран İldarxan komandiro kavrahat taqtan turursu huruk turup huruk turup buttra teqasim isirtüde kelen toqten keler hılgeden körülden turar atak bazıva qaysı boyutundan keni bilgelurar bir şöyle qaysı onun eti Nikolay Nikolayevich epinin kurduk 15'ten 35'ten çadlı elbevetinden tutun inikule taqamda ol tertitinden bara turar horoskopların hem bir ötümen ol 35 Tıynca barıdan haber dene tırkıyam hoğuk. O günün buran bilgi terültteğe filial bulur. Malı hennetin otun ministerstime gitti provistörü baharır. Min prinsipi onu tohta diyen bir gün epe tırkıyam hoğuk. Semen Nikolaevich, onunla Roman Romanovich bugün helik pahalıga miyeka de bapuruğundan iki kastı dalı bura şahsikini arıttılar. Bugün min terültte direktörüm gittin onu min bahar bat. Onu pullar. Ahgar yuligar tohta doğa kaydağay. Ügüs elbakta kuruyorlar. Bu kolları yıpıt sep? Ağırlar da bor bolar. Kasta hıyahtağı kolları hastırdı künüs kiye kas kiyle otuz hıyahtağı kadar bu yiğitallar kiyle. Ottan kaydak ahatıydan ottan etergirli kahayın bəyti bilir. Kaydak turuktağıttan, ahay öyle kaydağıttan. Olka masaka ınağa bir hamay hürün intiriye, hürün şüge, bu saka şüge bəytin bəyti köründen doktor. Ağırlar ilgili vopkalanlar nüzul ettik. Doğa yiğitakına. Kolu küzüngü ötüyor, kilerin kıstır, kilerin bırak indi bayan. Bılırgılık da kasağınan ihimbayı diyen var. İhimbayıları bir bılırgılık. Kır otu verilir. Tolka köy uçu, otu, mega otu gelirenler. Kolorik de ben bu tanıdayga Svetlana Dimitrievna Silipsova'dan yine sakırırga, ya üyetin tokara sakı söylenirler bir. Hürde bir bilir oluqtok. Ülehit bayi, köyçe kolubura.
doktor. Sasede terkip kıratu kilere. Hepsi bana gelmiş. Bilgin reklamatı tok bu tokenin talgı kapsar. Kündü kılarışa büt, bet kılgastık barabıt, ergillik büt. Saha Söhütel bir kaskilli ahtu dendi menden oluq yuhigar belige bugünki hakep sete olu robot. Kündü kılarışlar bir tülü pümü tülalir. Şerien kılengi sanagatın ulasitin. Manda miyaka basapır riyağıt. Manda lidaqat minkayını pirge daha babun onan kördün iki tutağız toğuğun sattin yuvarge riyarin. Söp bir gotum bir reklama bir ıqpıtın Nes Stepanın kenti hüqüttü bu as yöletti yurt oktamut kapsalar bu put. Bahas talgı. Onun kini ol Svenaylidir otum bollağına bekkırını gelerek, tüydana gelerek. Çekil de üst tüet kilini gelerek bağla. Onluk birer, onda ki hayatını meri birer. İnne kadar sürede bala aptamız beyte, onda ki hüngü tür bala edde sığır giden ki birer. Sürede sığır hıcan beyte, böyle sıkallah sıla hır hıcan diye. Onda mındalan diye, mındalan ahır. İnne kadar sakı sürede de, hava bir ulukan uğrata da giden onunla gıdar. Onda da çöpçüler de kasi ve tanıcı bitirilerini bir heyetten, bu uputta gülü hıcamit bir heyet, eka esbe bitir bir geciğinden. Ilbutput. Ondan bileyim bir heyet terekte bitir bir geciğinden. Hübe heyet ama hıt. Zaytechnik. Zaytechnik. Sürün zaytechnik. Sürün zaytechnik. Saka Söğüt'ün nehelenilak bunten teyitçi herge tutan körüllerden bar. Eti üçü yönü kuhağın mögöttün körü yukarı ne kadar. Bir heyet tekdirli bu hukukunu kaspakkına özden beliyten kod doktoruna adilenin labbet marata teyitçi. Teyitçi zelirlerine hoktuk duralar onunla. Kanına bağırak durular uslubiyen helik cihaltata o senin bu bileyim öyle baroda tügün evcir bulaklığına hayırlık bir teyitçi kolu bura. He bileyim ki meyhan kanaska örgünün altına hek gaspı pıt, adilene gaspı pıt hürba baskı demedir sıymakta. Dolu ihe hok tok da hacıva sere hayır. Ondan taastağı olan kora bulaklığına çizse ola sakız bir baroda tanına. Bir de atın baroda hok. Eben bu tanıtay tügün öte de varlı var. Direğimine attığı hacıllar onu şüphe bartında tok. Hiti çıkala vacileyenin aspıp demeye böhülükten hülbe hette kilometr. Gorne kılı hemi. Gorne kılı hebette hayırlıkka gelirler. Bologur külle getir. Gördüm bir kilometr sayılık pıt. Hayın onunla da kalır ürakka. Onda hüldük erge miye bir hiç hüvdü turatı. Ona gayak semin tabi atı. Gönçü döve. Onu bitti kolu bura eti tuğunlar bulduğuna. Atın acileyenleri ettin. Üyehe bülüge on koygar arıydı. Bu prospat bulunsa bir to bir hikayet beyebi de mezeliyle bana hicca hatı. Ondan iti tuğu kayan da tutunlara bıt. Onunla bir yerler ne hele hayılıgın. Teyçi hos peren bilen bilin barıta uvat tardıta, sol oğun huuta, üyüt yür bulakını üyütün tahıta oroskot boğa. Orosko texnika hicca bat, uza kvadrasikil raziyatın texnikana hicca bat. Abral bula hicca bat. Kone ölçü bu kıttihar, eriyen kelle, epirge tahara bu distebi tütüge hennen. Alo, Duraba. Alo, ütüye günün lan. Ütüye, ütüye bulun. Oy, Batırasa, hanalı bezi mi le? İstemedim alalım. Sakanağın elbeterge, konechne, törüt, nurot, sanatın istekit, nadılak, men hanağın mandık, basıgıtman. Öşkütü elbeter bolla fıtına nehrenini, intelektif selgı, konkursu, ağlılar, bile ütüver, etiger, tuhunan, körü ütüver tuhunan, tüyeler daha yeteliget tuhunan, onluk körüllere kilette anet konkursta gözü ula can intiri eger iti haçına kumuluhun kumuluhun politikalı atı olur canını düşür daha iti yatırı şöpte adı yani hadi Evet, bir valla öğretiş maktana mıt? Tekor idon Tak, otun bu proğunin maktal vabitta radyo bulun, televizyonu bulun reaktivine gittar onan min Eti ikmin adı bir hiç mühübit bilin produksiyat tuttun elbağa hoğuk Kolura 19 yıllakı bir Bir sıla tüyüt onu YouTube bollak bıdına, hübbe hallaka tuğu vegan turabıt, 15 tonnanı ol inna halka hübbeğe bir vegan turabıt, 4 tonnanı bir yıl bollakını bulan bıydından bir hen, zapasın bir hen 9 tonna da kıyık bıydı. Onu hamı ulan kı halka bıdıyan, medigin 3 vapuruhar bir 6 ton hakkı vaydağ subsidiya terilte bıydından kıyıp Bu bir hekı olus ulan Küçüme ödülleri üyeskette ola beter doyunu subsidiyen bir subsidiye alıp oldu. Nigenen indik ilbakka bet produksiyonu batarakka bilince üle ve o hamna spoku bara turar. Taha meyrelim diyen bu Artyom Aleksandrovich Aleksandrov behege tek hastalığı minister bit halbuya açıta rukku behevet departamin halaya açıta
Sakafiyetin panata dedikten hispatın bulu. Kendi halatlarına kalan nedelaga Arzaida Petrovna Gudujeva, Natalya Kimemna, Kaydalova, Kurduk Ulaqan, Perorobotik Technologtargıtta именно сақа сөйетін продукциятын бастадан тұрған үйтін бірендированияға, ары бірендирования тұрғанына перспективы бұ мұраванына әккөлігіге механизм ауырап тұғынан тәрәхім мұннақ бұлақтақ министерстві тағымығар. Онтан үшіне дыргітті өбілі әмметті правительство тағымығар, Михаил Викторович Никипереп тағымығар болыры бұлы. Ені оранмыт олыс әлбәқ сертификацияны, олыс әлбәқ документі оқпындады, оны білейін. Маркировка деген бұл ұстық тема қалбетігер, барысты енаққа ұстық бапырыз. Аптан бейі тәліттіға бейі үйіппетер ол, бейі әнтонның үйіппер, кене олық аскер үзімдай бай бұйтынан бұрақта. Онына Анатолий Гнатьевіз, Диана Василевна бұл чәмтөйіптар әтелерінен бейі сөйіпет продукцията. Бүгін аптан бұл Кохан Бейгі бейбіт өттінен продукциявы қатысты бұдынан кені тоқ бар документ өттінен әппеттір кіна үлі барықтақ онына бұл әтігілі кені әмтәқ бұл өтін әме мұғыға үйретін оны адакастын әді. Онан мен бүгін жон тұханабыт дейлерін просто тұлларынан білер, жүгістік білер жоным бұл мен кәргенім дұ, ұбайым дұ барынна көмелісті дейін әлбақ еттен істәбіт тағыны, онынтан бейі тәрілді үлі әттіре бұл сөйінен директорын ашы жон. Инники кешкіп дейтін хана атақпытына олық үшігей малығанда ақын ұрытын тұғығыр үлінің ұрықтақ біттен ұланын ақпыт. Оны бұлла. Оты бұл мұрабарыны деңгі кейсер бұлла, әді? Әті? Әтін бігі әппіт мұрабарыны деңгі кейсер. Әтті оны бұллан аттын сүйіңі, конечно, олық қырата үш сағы толырын бұран өлірі қынады. Оныға тие қадылыттың бұл әтігілі сәдержанията, кені тұруыта бар онына. Әді Сапан әкенші сәпінің күлді кілдік кестер болбатақ түрі өттінен наға қоғана қоқ бұд. Оны сүйіпі табысына бейхен-бейхенге. Бейхене үйбан тұрынтай маңын әппетерділі оғыс бейхене әнақ болыр. Оғыс өттін әппеттерін күлді оғыс ғұрыппаты тағарабыт, талабыт. Степан әкенші сәтті өлеті ол сағын Тыгынча нақтен әсәргі дөбегіс болады. Білген бұл ханға төрі оқтаққан бейі әтәгілі бұл даржы бұл ғатыны келдерін тұрған, әмбірионға тиген тұрған мұд, сөйөбіт қатысты бата ұнаға толыра пейттір кіна өләні кетек тақпы. Конечно, бұл жоғыз коллективка бейіқін аға мұрыстуайға оқ құрық, оныттан толырғыға бүгін республика интерьер жомуд норопы тұғығар. Үлелі әқпіт тағыны, үлелі долыр ұбыт. Дәбет, мақтал. Оны әте селексиеттер кірдік әтебінді. Селексиеттер болан әте әппіпі күрдік ақсанаға яқ болан ұлыған үлі бар баққа әмейгер, конечно, бұпростар балылар. Той әтеқі әмейе хиті айды батайым болуын біле, әмейе барты түйі болан біле, тұмдығының тұлайыран Келдерін үлде олар бітті. Үйбіт, үйбіт таған әпті. Оқынан барын, осынан бараларға келер әр олар бітті. Ото, бүйелік егер сақа сүйеті оқ-оқ қайын әпті. Ені қайдағай? Оқ-оқ. Семіләхін бұл бұрғы ғырдың үлі еққанады. Тоғы етаққа бүйе сақа ғырып білен бітігір, үлде оңтан тақы оғыз семеті ғытар. Тәттіңчетін Оғыстан ұнақтары көріп бекімеген семелектінің сөйіп сақа сөйінді, кем бағалақ? Оны кем додар бұады? Астана бұл қотын үйін өтті ортақтағы көлігілер қайдағы? Төмін олық маңын жаммар тәрілді бір үләлі кәлі әттағыны әтін тұрабын қолыбыра чулығы бейіқаты бұтантайға хақырыға тұрар сөз бейінің қотын көлігі Бүйтіпті көлбіті бейіға. Найап қадылы. Оның оққа көлдерділі бейі тәрілді әйте Ақсаны үйескені әттерілділер бітігер. Оның тоғысылдаққа бәйбіт бас білер қотамын қоғады. Оның қатын економика қатады. Ол еген бүгін провисті, менсі қос, үл түмен государстының мүнінің депутаттыры ол ұсылған өбілдерінен, оныттан Сүлдікәргі көйіс төбәк елер аңын құтына, ақана нәхелеге чекалы ұчастығыз, 100 төбәк елер
Kotona bugün tuhka tastaka süt bihen tübe kirer hangi koton tuhka kirer ağuhan tübe maladnya kotona onna işte örgünler kısımak nehli gelmiş süt tübele koton kiren bu var o akıllı her olus elbak öyle varan biherten yürebit onna min ipoteka den attıvın bir şey yürüteri ipoteka den olata şeyi olur diyete hokpala turar her hokpalarına Yine aksam bizden kadık da bildi. Tabii inne hatta öyle vardı. Kanyesine bildiğin ülke hamnas bu amma balıgırlar kota muturga mettağ mirge kota onna tutulanda gornege olusulakan mağaras nehliger bulan nakbet ol projekne bilelere baraturallar. Onna kayan da onu bu evem bundan tekrar tutturur suyu kalbi silir kustura dilenetir. Hangi kota tutulukta onna tam bugün emin vapros ki bize bu da bu kota tutuşta bile kota tutulunlarına Aspıt sılgı bihi Mikhail Viktorovich Nikiperov altatınan komandirovka varamıt. Hedjan turda akpıt, ol sirge uokka miye bu tuok ülke hamnas barıqtaq perspektivi. Onatın İldarxan horudağınan bihigi bu Berkayanska ülkeyene maçak tehirge rimi horudaqtaq olurabıt. Bihen tübe oğudan tutuokta akpıt diyen ulus deltada gabiriliş Çirikaf altatına manna tölü baratırır, proyektin ületini imbaratın otura adyalılar. Bugün kiniler bihaka investor bulan bir ektaqtır ulata. Bu Mirkayanskaya rüyonu, Cangır rüyonu var, terlikte bu kutunu tutan bir dağına Tehasi Ministeri ve Vipkatçı Proviştü kutlarını bir. Bir yeni basınlığının bu kutunun sistemi var. Onlar da Asenka'dan, iki Asenka'dan oturup. O Asenka'dan ete gılı tergi bildiren kutunlar bütün onu tutan ıldı bütün. Ondan iti indiki bulanlar ki onlardan atın üttün bağla kalbi bak kanyasın. Onu her ay uat ayı vartır baramıt. Kotan tutan öyle divitti ne tergi vustuk bulacağım. O tabi hin balayı da kadar derkodur divitti. Ya bu nam kotanla. Manna kel bir strukturga karam kritikten tuğur nasbeti. Mali askaga bağlılar diye. İnne tok tuğ kara. Baharın gördüğü hatasını doldurup bunu kıyam bulmadım. Ha tabi Alaska Alaska çiğrika var işte cenge. Kıcık sakız yöğütü var. Onun tüm bir sakız yöğütün bir... İki tane çetek var. İkinci tabi. Bir ulakan senere çete fanata diye kamyon yutalı bu kubutar bulakına Vladimir Nikolaevich Stepanov tem bu kim kahet glamlı redaktör var. Kini halatından törüt baydın terlikte var mı? Nato ki kim tuttur diye Ulyana Alexeyevna Vinokurova kurduk canlar bağlar. Galina Semenovna. Galina Semenovna bağlar. Bu terlikte bu tüm şu bu sakız üyetin popülerizasyona indiki eskiliyer olu selbak bulanlar ulanı yutalılar. Onu Bu Alaska vatan iki tehinti suyuhu var diyen bir gün Allah dasta verin danlay. Onu miyaka Karan ehliye gittin uvayım Dimitri Mikhailovich Nazarov suyuhu var onu hadda ağlabit diyen iki tabi prostu hırıttı. Hadda ağlabit diyen. Hadda ağlabit diyen. Barkına bit diyen. Onu ete gıdlı bastan turunta ekspedisiye terildiğin nada dihanı gibi. Tiyen körün yöretim. Bihi terildi tihastı ministerstü vete. Edi törüt baydılar onu attın. Haka Respublikanın provistiyatı onu teriyen iktar bulduğunu attım. Min Benim de var yakın söp, seleksiyoneri de git yakın söp. Ministerstvo'nun da bize ne ki var blokta, agroplemte ki var blokta. Varan bir hizasta verin, hem Kore'nin atastığı bir adından ağalar külüne yapılıp onu tanını transportuna Ruskoda etkilerdi. Ota kolu bura, kaydak körüldere istediler gibi bilirler de. Körüyü iyiydi. Borustoydu kıcılır. Borustoydu kıcılır. Onu ulan körüyü yok. Öse bu ağa yakınlığa huruyuları getirdiler bir de bu. Sağın, sayının törüyür, buhur, kötürdür, sımıttırın. Alcatallar ingin cenderi öse. Her engin kim bıttır diyen bari. Onda köyüsü bir köyüktür pa diyen ne de karısta açılar olur. Tok topu kurduk emi eti bar. Onu da biri çöpçülan eti yakın adı. İtinden çizte var da iki tığınca çiztay. Saka söyde diyen ödem yakın adı. İtinden bollağına gete çördüm bırhına. Emi gine çıkı bir harıtına. Çördüm bırhına sakalak. Çiztay 200 yıl ınrat diyor bar bu dol. Mantan bar bu söyler. Oradan kalbi söyler. Onu ise girip orduna, natan borudan öse saptar bitter, öse tuğukta bitter hep de. Ekonu bu kuyumi bar, ol kanan baran, çördön bırıhına bu iki yusul tığılıbı, çördön bırıhının sakatın hanı ince kalbı. Bütün hüde olağın tuğukta. Ete eter hağanağa, küste hağanağa öse belediydi. Hep, anı Alaskat'tan manik tenkeler bu, Podmoskovya'a mı bağlardı? Onu daha kapsiye kadın sebebi oldu iddu otoma hakinler gösepti bir herdü diye. Bir hikaye bulan tabu İspanya kentiyiz, çılgın olan asıllarca agroplem halaya çıktı bahalat mı peşlukin, bir hikaye bud, bilim bir tel temi al bir açı direktör, kıl kamış köyünden olan asıllar bu istapka kıttan sakat yürüdü çılgın
Ulaq furor oran kıl komisi medalinden nağradan turur выставка кеннен. Onda bu Podmoskovyaga çağına kihi gelen bu şeyin atlahan idden iyiden bu hatan ete gıllı bılırın hıllaq hayın Asya Sergeyevich Nikolayevka soru kuryen tatya abrashenye gıradan kuduk takkan şeyin kelen kör ihit saqa şeyin kuduk şeyin hoğu bitten etilyak onorbutun Saka Respublikasının paspreda provisyonel listesinden bastık olbiyatçı Andrei Sandominich Fedotov komandirovkana spesiyalna baran kuran kelen baran manna kelen tegastevdi ministerstvetir munyan ulaha munyak gidan turar. Onda da bu olus şöydük turallar tavuldan turalları bitten kepseti baran turar. Onan bu harinan bu yılgı süsüla yübile götten bilingi bu anda dütabalı hınya kaddaq bolar, tuğuk bolar, rosko kaddaq bolar. Anı köhen nauşna pratiska konferensiya Moskova korakı bu выставка kemer haqa öter diye qıdım bağrabıt. Onda da hel horuk proyekte de turup bu da Nikolay Sipas Afanasiy bunu men munya qıtan turar. Ol bugün fakat haqa turar onan adaptasiya bulan bu şeye olu şüdük turarın nüçe tüçete bu hitnen olus bile oğun taptırım kudduk nüçeler emosiyalar paylar bat onda kuru kuryan dip bitete. Ondan bihigi tuq bular bu. Hübbellahı. Российский институт животноводства кадам бегиттен ме магарастан сүйөтлан тура алты төбөнү. Ол сүйөнү бегине кеттен тегас менен чечерин сүйдүн кетте кепсети бирдигинен бу директор Леонид Николаевич Владимиров эте кылы кепсетиден кени бу туктан бегине кетте кепсетен сүйөнү ме атлан тура бут белдире кадам тени дибтире ол сүйөтү билгине ме ол сүйдүк тура ден аттылар. Аны мен аспыт сылдылан көрөр болдук буна Bilin to Instagram in internet saytı tu vladi. Emi Institut животноводства научный центр говорили Новосибирской говоры, но академик Владимир Андреевич Солошенко деньки галер. Он говорит, беги бу аспарам от кошта дюпет. Хайн халын дита. Алексей Дмитриевич Журков тын саха граплем. Хая чит он оттан селекционер ученый би Наталья Павловна Филиппова беги эдер эми Sayıskatelim Alexey Alexandrovich Varlamov bulan köşçer bu institutka gire hadi yapıp tanı oçalıge kendine miye sakas büyütün yürü de hadi yapıp tanı. Hadi tak tuğuk köşçeti bu tanı onunla Sipan'ın gençe şeme gitti gastak materyal bir itigar onu. Bu şühü iminle tımlığını tulu yer gerdiyen bu institut üle onur bu tebit. Ol onur bu tanı tümüger baramı köşçeti tümüginden baran ıyıp ıpı tanı bir her razı vamanlık bir de onur da bittiyen. Onunla daş ölediği bulakını ölediği bittiyen. Onu bu Hami hükümetim diyen bir hesap Respublika tıttan, halalta bu tıttan, Respublika halalta tıttan, Ministerstva halalta tıttan, Ulanlık aslan turabın, ola da bir hege kas 15 milyon nakta, sekvinatör diyen ki, bana nefeden analiz sonrar, oburuda oynayan sakal grapilemga turabıttan, Alexey Dmitriyevich Kapsiyavit'in, institutu körüyor hadi bana, Salaşenka miyatır bu, Aleksandr Ilmiyevich. Мне просто стыдно показать свой институт. Мы живем в постсоветское время. Ол ата беги хакалар бу сөйөлө тегер билем үлөгө индике баран ихбетен патчер койдан быйыл августка атаж жер келем бар бута салышын кемин выпуска раха деп болому кен көшөтө хабыдым степанды кен жүстага деп тура. Онтон эми эле көрөбүз. Эки болом баран 8 институт да Васильевский кемин научный центрге беги сөйөбүт эми бутымдын тулуйм тутун. Üyretin mi bu putan bu tramı internete kadar kan geldi. Hep denen bir dilen ünlü güle bararım barbut onu bulatı bir hibe evet bu Sakarya Üniversitesi'nin Novukovic dönü uçuyan aydar bıt itulaga ılsan mi bevit onurar elbek bu putpıt da var onu materyal bu par bulu şu evet bevit yer. Bu manakten iyi de gel bitse Aleksandr Ilmiyevich ayıha. Çurup çurluğuttan baksı nehliyegitten JSPK baksı berzidatilet olumun barashkaf deydim. Аспытыга Ilmiyevichке приёмга келгенде бутум саха нагынылары улгынын баран кепсетибит саха нагын туунун документалдык кинестутун туунун дем болбута. Эти кепсетибит төрүн нагы локко кирио до инне кайдагай. Чакчаты бу кинет түгөрөмө кайдагай. Толуман барашкып кинеттин истен билеп кеп бул бу кескил кинени оңорбут улус нарос сөйлөбү кинени оңорбут эдер этчеп бутулар накы. Мен урут улуга истер үрөтүм аны кирин бастан сөйгүлары Kepsedi var bu tatlı olsun. O ağız öttün onunla. Bu ağız soğutur, inillerler olsa ne eder diyorsun tokuyu dağıtlar. Ete, o olurum bu kepsedi bu bundan bir hikaye bu dokumentarını ki yine ustur bebi temet elitte bakalı akpıt.
конечно, министерство это ликпит, Николай Николаевич, но бу документальный кине айылка бы төт кемигерде. Кыгын ас сайын кыгын устоқ қойып. Мен ол сөйбет аны бес сөйбет бірақсан. Жылдар ас кемигер. Арас кемигер дүйіндің бодолуын, ереді қарақтын. Ол қайыр кыгын болғаны шу бағытын кетер. Үйте қойдыр, сайын ол қой сөйбет болады ер онан. İti kine onu kadın ben tan ben eti te kiler diyepin bu gayet kontağı mı kalır hadi bıta onun bu bir hitelte du ministerstva tuğunan kiler horuk pobatak mı onun respublika pravitistva ta kültüre ministerstva ta bu elbak historik ettan bu dokumentanda kine onlara bollar biriki bebet bu attın gene fonday tutan habu burada bıtır adas bu tuğunan nere bobakka но үстіне реттүрнен бол бака идеология бетінен беге көлеңеге дәр чакка қалдырар белеқ боп болады. Үгіс оға білем білбек болады саға сөйледі ден. Онан олыс болған идея толыман онан мен ән әтегін отан бір бем үйбін алған баран мен ол тәрілті хаячты ден мұрмұрнам кыра онан бүгін әпири көрен олар бұл тақта албет бе хаячла бит итүтнен токуйдан хөбелен кине основной семетті тоңғында мен Hem periodolitine pisiğinden nahal okan sayına diye vepin. Respublika kolugar kıyılır diye o zaman ministerstvo kalkatal bir abet. Tıka eskotun kültüre ministerstvesi nöngün du aydaktu. Dülü yapıda hepatı nika nika. İhit tepe buldun. Kırış çubuk ettiler. Eriyen kelle değiller. Tahara bu tütüyü gehenden. Nur abo istebi de yigin. Alo. Hagar. Tütüyü gehenden. Tütüyü. Да наш вот бери бы шурак читай бану трес понаворек кен дейд не кремен вере хатавын сакалы чөйте ишина өлинне ана борода борода саны болар эле жеп кен никайларга Александр Емешин яхо Стапан ген тебе саяс о Стапан ген төлөк сүрөм чыбыган батта бокасылар гана ба Александр Емеш кирептен Yüle boğu var bu tuttan ayas astına atamın tohtaki hilgat toka barına atamın eğitim, eğitim ikki. Moskova az bu kadar kursa diyen ki mağazınla İsa'yı tabatın ete çiğdet altta dilin tuttan takka dini, organizeska dini. Uçuna kırbağın yine terbiyge. İti sakabutin ağın organizeska. Kediyen metres yanatını üddeder gevonu yüzeden teyatı kuşum çöreptirinler bile idine tuğunu uçuna olsa üle vararı ikkiye. Ya ileri ağımın huriyem ben sakın ağıntığından öreye boğa koyan boğaca konkurs boğaları bipkit nabet. Ototuğu araziye bir dönemi takıvatı. Maktal. Höp maktal. Peki, organizasyonu kuşunda bir gitar olur bunu buruğuna. Так, уйбан бетеребес коласкан истебета гаратта истен үрдем отол эн асынканылар ден бу нагавар устой хогонан этекпин нада ола кулахан эппетнеске ме астын бракын онны буны мен этекпин нада бу мураманны эттен тиманы тенахар бутын бу центр качества разаиде петровна гудуева тертен кеттүлдәме тети вопрос күллек тахпит константин максимович степанов гаттаметтен үлелеһәбет тети вопроска Onda da bir olus çoğus kırık ayılağı bıt. Ola da iki tehince sürbe hılağı bihi. Hetenliğe Peterfur 2020'den выставка kıttan bıt. Bu mıramanla etpetinden kıl komisminde eli an dördüta выставка kıl bıt bıt. Bıt bıt. Bana teknolog bıt. Aleksandr Ivanna Jurkova, ekonomistpi Svetlana Ilinична, Petimko baranlar kıttan, Yören kodan. Kelbittire. Ol onu daşı hağırtar kıtta bilgin. Birin Cirvan'ya diye mağın epitim meni bu batak etinle tülü libit onunla. İti etergi kuduk sühel bəhine törüyük kalite varıta oğuz polbat. Nam taastağar bihi bu yılgı bu yürü nekençeviz Slipso bahalık öyübülüne kömetinden atkormaşına pulaşakın orabıd. Ola ata bilgin maksimalini bir hette bir hen tövette hağlan kendi kütler sühüsten takı tövbeğat iyi sühüünü cemmet bılırgı heveskeddi. Tülü hüten kendi mıraman oğur tuhur ülene kamdahı. Teriyen erebit. Onun ol pirarovakata, ol taksita dokuman bıhtından sildiğinde elbe olan erer, onunla türlü ilgi belenmet, onunla bu hakabı seriyer tuttun, iti en öpetim kurduk, ikili tehinçadan atlatak bunu kimde ol batı bulu, bilgin ağız mehaq, tağız mehaq kutun yarmaka tehinçat yiyel aldır, bağır sürekini. Yekbinna da, onunla ikiz bakır ospit,
Rüyakohan kene bilirin kim kahat eti mağana pedim kurduk Vadim Nikolaev Stepanov köğüleğinden bir terlikte kıttı hıytından olu selbaq kohan sürüldü bu da. Eyyya. Bulak buna 4-5 kohan sürüldüden durur. Onunla rüyakohan minne hüldük eritten eminle bir his yöhü var böylek bilitten İvan Yusturoyev'ten min bir dolduğum alttan uvalı kötüet bulan olur. Ol Grand Prix'ni ulan üyören köten Markaptar diye kergen, Alek Petrovic oğulları kergen turubut. O da tıhınçalak bir isterin Grand Prix'ni ulan turar. Ondan bilgin, bihige bu 4-5 kohanlı, kohanlı tuğuk oğulları olurubut. Kinege taharik tahtı, Joğuz Vladimir Nikolaev onan gerektiğine olurar. Ondan min hamiyetten üyörerim diye haka Nurut'un bir talanına attı ispıt. Bihi bugün bir duhovna bay kihibet eder kihibet. Anatoly Arkadyevich Burnashov tenis tergi pulu. Bu kohan bihi kenitel Oskovatın kıtta metalitte bıhtınan üllen rebit. Oğunu itige tölebi sana hağlanı onun inikut termanına elbaq keskillak bulan bar. Ol oğunu itige bu haqa tugar kultura tır duhovnaske itige. Onunla Anatoly Arkadyevich beytin bağı hanatınan narot matı bar. Hılgı hırdık haqa nağıntığınan ırı hürüyem den. İspisyanlı kötüden ılbıta onatı ketehebit. Anatoly istire bulu dihani bunu. Onun bu ırıya kahanara oğuz ödüler ayından yiyen bar boları bulu diyen diger elde. İvan Petrovic'e ulağın mahtta bir imet elde. Hep gündük uğraşlar. Mahtta nabut onottan Çakça Dağı'nın bir imet tabılığına Gus Albağ'a gördü bir de hitti bit. Onottan eti Tebek Sana Dağı'nı mektelir. Çakça Dağı'nın şüge bile ıydılan bara turar. İndikten dağın attı bu sakı sövdel beyatin. Diyen etiqqa günlük örüpşer bit sergen kör bükütüver mahtal, sıtan olurun qalaman, sılbırgatı kılcın gülümde heyörü kötümelci oluq uyuhuver bulun diybit. Çepkir günki yehe köz yok büt, sergen kör bükütüver mahtana büt.